Jangan lupa follow ya, jangan lupa follow IG Bangli Terkini. Subscribe, subscribe, Ton, subscribe. Ini raksasa gesit gini, ini bukan tangkap kan. Wait. Wait. Bangan pinunas kalih pamuja titiang majeng ring Ratu sinareng sami, riantukan prosesi pamargi kantun jaga mamargi. Tunas kalih lungsur titiang majeng ring Ratu ledang mangda menggeser malih akidik ring kanan kiri. Mangda prasida kalangan dué mangda lewat. Kiri kalangan mangda kegeser malih akidik. Ledang ring pecalang durus bagian dumun, geseran penonton malih akidik, mangda prasida prosesi pamargi. Luar kan gampang, ya, nyereneng kan. Kadi sapunika, atur titiang majeng ring Ratu sinareng sami, ledang dagingin pinunas kalih pamuja titiang. Ayo, betul, betul. Anak léak. Léak apa kenapa lu? Tahu, itu kayak gitu. Siap. Subscribe, subscribe, Ton, subscribe. Mantap. Dok. Pangenah kan? Jangan lupa follow ya, jangan lupa follow IG Bangli Terkini. Ya, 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 ya. Awas, Pak Agus. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.